Jadi saya coba masukkan ke dalam air minum saya bikin ini saya masukkan ke dalam teko saya dan diminum satu keluarga. Dan alhamdulillah kesininya tuh anak saya tuh nggak ada kambuh-kambuh batuknya lagi. Biasanya saya tes dengan saya biarkan anak saya minum es selama 2 hari. Sengaja saya yang membelikan, malahan itu dia es jajanan yang ada di warung-warung saya belikan, bukan es krim. Jadi saya lihat biasanya anak saya yang kecil, dia yang punya asma dan batuk ini, kalau minum es jajanan di warung itu biasanya dia sekali minum itu malamnya atau besoknya dia akan batuk. Tapi alhamdulillah sejauh ini saya pakai anak saya suruh minum ini, batuknya nggak ada, dia nggak pernah kambuh batuknya. Terus asmanya lagi juga alhamdulillah sejauh saya pakai ini, mungkin sekitar baru seminggu saya makainya, saya sudah menghabiskan hampir sekitar 4 botol ini. Alhamdulillah anak saya nggak kambuh asmanya, belum ada lagi datang asmanya, sesak nafasnya. Biasanya itu saya pusing karena setiap minggu anak saya pasti yang kecil itu datang kambuh penyakitnya. Kalau nggak batuk dia, kalau jajan sembarangan atau dia akan sesak nafas. Pun saya sendiri mencoba ini karena saya bikin ini masuk ke dalam minuman saya beberapa hari ini. Saya